Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Artık alışkınsınız benim arabalardan açılış yapmama. Çünkü ev tadilatından dolayı hep dışarılardayız. Bugün şimdi evimize gidiyoruz öncelikli olarak. Taş duvarlarımız bitmişti. Onu size göstermek istiyorum. Bir de kırık gelen ve rengi farklı olan taşlar vardı içerisinde. Yani taş tam olarak yetmemiş. Evet. O yüzden onları alıp değiştireceğiz arkadaşlar. Evet, ilk önce o işleri bir halledelim dedik. Hem de eve gidiyorken de bir göstereyim bakalım neler yapılmış. Ama bugün aslında asıl videomuzun konusu ne? Başlıktan da anladınız. Belki de bugün alabiliriz arkadaşlar. Ya aldıysak zaten başlıkta aldık yazıyordur. Vivense'ye gideceğiz. Caner'cim, bir şey daha öğrendim. Bu hayatta hiçbir zaman büyük konuşmayacaksın. Evet, büyük konuşmayacaksınız arkadaşlar. Bu hep başınıza geliyor yani. Aynen öyle. Bir daha Kısıkköy'e gitmeyiz demiştim. Hatırlarsınız belki o videodan da. Yok buraya bir daha biz gelmeyiz. İşte başka yerlerden bakarız mobilyalarımız demiştim. Ama bugün Kısıkköy'e gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Vivense mağazasında Tuğba'nın tek istediği koltuk Kısıkköy şubesinde, biliyor musunuz? Bakın şansa bakın yani. Yani o kadar koltuk modelinden gitmişim Kısıkköy'dekini beğenmişim yani. Oradaki şubede varmış. Yani o yüzden orada bir görelim bakalım, hem oturumu nasıl, rahatlığı nasıl, kalitesi nasıl. Bir de ona göre teslimat süresi 1 ay 1,5 ay arası olduğu için arkadaşlar biz o süreçte zaten tam bize göre evimize geçmiş oluruz. Aman biraz sallandık galiba. Aynen. O süreçte zaten evimize geçmiş oluruz. Yani alalım, üretime başlansın en azından dedik arkadaşlar. Evet. 1 aya biz eve geçeriz yani. Evet, yani bizim için teslimat süresi de uygun. Solda araba var aşkım, dikkat et. Öyle bakalım yani, bugün yine dolu dolu bir vlog bizleri bekliyor. Aleyna da bizim tempomuza ayak uydurmaya çalışıyor. Ay, Aleyna da diyor ki abla bugün nereye gidiyorsunuz? Dedim bugün koltuk bakmaya. Ay Miroş var ya, Aleyna diyor, Aleyna. Ay sabah görüyor onu, nasıl mutlu. Çok mutlu Aliş'le beraber. Ve tatam. Taş duvarımız. Bunu da boşaltalım. Bakın kış bahçesini de göstereyim. Dolduruluyor hala buralar arkadaşlar. Şuraya ben aplik istedim ama dur bakayım. Metre de yok yanımda. Tam ortaya dedim. Çıkan küreye bakar mısın ya? Göstereceğim aşkım da şu aplik tam ortalı değil mi ya? Ustadan... Buraya yapamazdı onu. Çünkü kablo var ya, o yüzden yana yapmak zorunda kaldım. Öyle mi? Ekstradan biz aplik istemiştik buraya arkadaşlar, kış bahçesinde. Loş ışığı ben çok sevdiğim için şu duvara istemiştim. Şimdi taşları da göstereyim size. Şuradan fileler, bakın ne kadar çok file var yani. Renk yok farklılığı. Yani. Baksın, rengi yok, bildiğin taş. Aynen. Hep bir sürü O yüzden file bunları geri götüreceğiz. Ama taş duvarımız efsane olmuş Caner. O şuralara ışıklar gelecek. Böyle. Ay ben de yardım ettim Caner, ben usta, üçümüz topladık taşları. Yine benim tutuldu. Bu ara hep böyle. Şimdi detaylı bir şekilde göstereyim size arkadaşlar. Bu taş ayrıyeten verniklenecek. Şimdi rengine aldanmayın. Vernik geldikten sonra bunun rengi parlayacak. Tam ortaya çıkmış olacak. Bir de akşam vakti şu yukarıdaki ışıklar yandığında taşların kendiliğinden içerisinde parıltıları var, simleri var. O zaman daha da güzel olacak. Vallahi iyi ki de bu taş modelini seçmişiz diyorum ya. Hiç sıkılmayız. Zaten badana da olacak. Bir de şu alçı yerini görüyorsunuz, şurayı. 2 santim kadar böyle boşluk var. O alçının yamukluğundan alçıcılar gelip tekrar orayı bir düzeltecekler. Şunun işin içerisine de yapılacak. Bir de şu yukarısı neden bu kadar dar dediniz, simetrik durmuyor diye. Aslında biz oraları hep 40 santim yapmıştık. Fakat şu yukarısında kolon olduğu için biz kolona zarar vermek istemediğimizden alçı devam etti. Devam edince de orası 30 santim kaldı. O yüzden bu evin hiçbir kolonuna zarar vermek istemedik. Bu da benim gözüme batmıyor açıkçası. Taşlar şuralara da gelecek. Devam edecek yani. Yine buralarda da aydınlatmalar var. Oh, güzel olacak ya. Güzel ilerliyor. Bir de tadilat ne zaman biter diyorsunuz. Tahminimizce Mart sonuna doğru biter. Yani doğumdan önce biz eve yerleşmiş oluruz herhalde. Şimdi ta Buca'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ya vallahi 2 iş yapıyoruz ya bu aralar böyle. Öyle yani, tadilatta yani ufak bir tadilat da değil aşkım. Büyük olunca pürüzler çıkabiliyor. Aman Mirakuş araba çalışacak birazdan. Şimdi taşlarda renk değişiklikleri vardı. Onları değiştirmek için gideceğiz. Niye onları göndermişler onu da anlamadım ya. Vallahi ben de bilmiyorum.
Sonrasında ustamıza getireceğiz onu. Devam edecek yapımına. Sonra mı koltuğa gideceğiz? Artık sonra koltuğa gideriz. Bu sırada Mirakuş uyur. Taşçıya geldik biz arkadaşlar. Burada o kadar çok fazla çeşit var ki. Ay bilseydik ilk başta biz buraya gelirdik. Gerçi daha taş işlerimiz var dolu. Yaptıracaklarımız. Daha binanın etrafına da yaptırtmak istiyorduk biz. Bir de kış bahçesine de var ayrıyetten. Bu aldığımız taşlar yetmeyecek çünkü. Çok severim ben böyle yerleri gezmeyi, biliyor musunuz mu? Benim gibi sevenler de vardır belki. Şunlar. Ana bunlar nasıl taş biliyor musunuz mu? Bizim şu an oturduğumuz evin taşlarına benziyor. Ben onları hiç sevmiyorum. Ne güzelce siliniyor ne süpürülüyor. Bunlardan onlar. Aha şunlar daha kaygan. Bunların grileri mesela binanın etrafına olabilir. İşte bu şekilde geliyor. Paletin üstünde. O yüzden kırılma ihtimali yüksek yani. Caner de geliyor. Bakalım ne oldu? Değiştirmiyorlar. Neden aşkım? O taşların özelliği öyleymiş yani. Farklı renk çıkabiliyormuş. Yok yok değiştiriyorlar. Ben senin yüzünden anlarım aşkım. Arabayı şöyle bir yanaştıralım hadi. 4 poşette bunlardan aldık. Böyle kış bahçesinin altının toprağının oraya böyle dekorasyon yapacağız. Güzel olacak. Hoppa. Görmüşken alalım dedik ya. İyi oldu. Bunlar da aradan çıktı. Son olarak da 2 tane de cila aldık. Bahsetmiştim ya bugün sizlere. Taş cilası. Bunları şeye sürecek, taşlara sürecek, taşlar parlayacak. Parlayacaklar. Taşlarımızı da hallettik. Caner'le hep beyaz taş da istiyorduk biz. Onları da görmüşken alalım dedik. Onlarla ne yapacağız biliyor musunuz? Bahçenin tamamen düzenlemesi bittikten sonra aşkım, böyle fayansları da yapıldıktan Ben biliyorum, bana sonra anlatma. böyle kış bahçesinin duvarının önüne geçeceğiz, böyle taşları dökeceğiz. Aralarına da çiçekler. Mis mis. Çok Vallahi. güzel olacak. Cila da aldık. O taş duvarlara cila sürülmesini öneriyorlar arkadaşlar. Hani yaptıracaksanız siz de muhakkak cila sürdürün. Aynen. Parlaklık veriyormuş yani, taş parlıyormuş böyle. Şimdi böyle ama cilayı sonradan atsın aşkım. Tabii bütün tallak bittikten sonra aslında sonra tozlar yapışır onun üstüne. Hatta hiç cilayı oraya bırakmayalım. Daha çünkü laminatlar yapılacak. Onlar kesilecek. Doğramalar takılacak. Yani evde daha dolu dolu işler var. Alçıcılar da gelecek. Aynen. O yüzden toz olur diye cila arabada kalır. Onu ben de yaparım. Sıkıntı yok onun. Aynen, fırçayla zaten direkt sürüyormuşsunuz. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Aldığımız taşları ustamıza vereceğiz. Sonrasında bir yemek yeriz. Hem de Mirakuş uyuyor bakın şu anda. O da biraz uyusun. Bir de bugün koltuk bakmaya gidecektik ama annem müsait değilmiş. O yüzden ben gelemeyeceğim dedi. Biz de dedik zaten saatlerimiz 1:30 oldu. Yarın gidelim diye. Kaynanasız bir şey yapamıyor bu kız ya. Kaynanası yanında olacak illa. Ay dedim o da gelsin madem. Bugün gelemiyor, yarın gelebilecek. Madem biz de yarın gidelim. Fark etmez, ha bugün ha yarın. Caner de taşlarımızı bahçeye getirdi arkadaşlar. İşte o taşlar şuralara olacak, böyle kenarlara. Şuradan bir merdiven düşünüyoruz. Değil mi Caner? Merdiveni şuradan açacağız. Buradan merdiven. Merdiveni dedik ki buradan açalım bahçeye iniş için. Caner'in çalışma alanı da burada. Yemek masamız da hiç yer kaplamayacak bu arada burada. Baya böyle güzel bir alan olmuş olacak. Şuraya köşeli koltuk gelir ya da yemek masası oraya gelir, bilmiyorum. Şurada şöyle televizyon, altına bir şömine, daha şuraya duvar örülecek. Şömine gelmiş bu arada. Şömine de gelmiş. Eve gidince gösterelim ya. Allah. İnşallah çalışıyordur. İnşallah çalışıyordur artık. Buralar bittikten sonra o en son takılacak. West Park'a geldik şimdi burada yemek yemeye. Aleyna'nın en sevdiği yemek ne diye sorduk. Bize ne dedi? Hamburger dedi. Bir önceki videomuzun şu anda devamını çekiyor gibiyiz diye düşünebiliriz. Bugün Aleyna'yı hiç görmemiştiniz yanımda. Pembelendik bugün arkadaşlar. Çok yakıştı pembe. O zaman bize afiyet olsun. Sana da afiyet olsun Mirakuş. Buldun mu yine sütaş ayranı? Yanaklara Hiç nefes almadan içiyor. Elma yanaklı seni. Mira kendine göre bir yer buldu yine. Burası da yeni açılmış. Bayağı bir büyük bir alana sahip. Böyle. Ama Miraş'a göre oyun alanı yok. Böyle top havuzu olsaydı oynatırdık. Oradayız bir buradayız vallahi. Allah, şöminemiz geldi. İnşallah güzel kaşımışlardır. Of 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 of. Bayağı bir büyük paket aşkım. Benden uzun işte. Vallahi
Açacağız mı bunu? Açalım yoksa iade edeceğiz. Bozuksa iade edeceğiz. Ay inşallah öyle bir sorunu O yoktur. yüzden açmamız lazım. Beklemeyeceğiz yani. Oo, nasıl getirdin sen bunu buraya? Çok ağır değil mi? Çok ağır. Aman aşkım dikkat edelim. Camları falan kırılmasın. Burada da yakıveririz o zaman. Diğer eve gidene kadar şömine etkisi burada yapalım. Aşkım biz bunu açacağız ama sonra geri nasıl paketleyeceğiz? Orası biraz soru işareti. Ama açıp denememiz lazım arkadaşlar. Çünkü sen bana çekil de getireceğim ben. Dur ezeceğim beni. Dur. Kalkamıyorlar. Ama sen merak etme, sen ölürsün. Evet ya meraklı merak. Meraklı. Kenarlarını da al aşkım. Çok merak ediyorum nasıl bir şey ya. Yani ebat olarak bayağı bir büyük. İyi kız. İyi oradan. Aşkım yardım et. Al düşecek oradan. Al. Gel buraya. Kırılmasın diye bayağı köpük eklemişler aşkım. Aman Mira'nın eline geçmesin onlar. Ekranı burası mı? Tamam, şu tarafını yırtalım, sonra tekrardan şey yaparız bunları. Tamam. Şöminemizin markası Alaz Effect. Kumandası da var arkadaşlar. Linke eklerim ben bunu. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Boyut boyut bunlar. Bu en büyük boyu. Ay aşkım. Senden bir tane daha lazım şu anda. Bayağı ağır. Hoppa. Aman ay. Taktın mı fişe? Takıyorum fişi, hazır mıyız? Hazırız. Hadi Fişe tak. takıp çalışıyormuş bu. Heh. Çalışmadı ya. Eyvah. Çalışmadı. Al kumandasını da dene, bir de belki çalışır. Şurada, buradan da ayarlayabiliyoruz aynı zamanda. Aşkım kumandaya da gerek kalmayabilir. Şurada ayarlama yerleri var arkadaşlar. Şurada. Şu power'a basalım bakalım. Ana. Ay canım. Çok iyi. Dur şimdi bak burada. Kademeli. En hızlısı orta, düşük. En hızlısında böyle. Şurada müzik bölümü var. Alev sesi çıkıyor değil mi bundan? Evet. Odun sesi çıkıyor. Güzelmiş bayağı. Sadece ısıtma olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca görüntü olarak da kullanılabiliyor. Hem ısıtmalı hem ısıtmasız yani. Biz ikili türlüsünden aldık. Şöminemiz kış bahçemiz için gerçekten çok güzel olacak. Hasarsız bir şekilde geldiği için de inanılmaz mutlu oldum. Valla ben de çok mutlu oldum çünkü hasar görür mü bu kadar büyük şey diye düşünmüyor değildim yani. Ben de yani çok fazla büyük. İnşallah biz götürürken bir şey olmaz aşkım. Şimdi ben gene aynı şekilde paketleyeceğim onu arkadaşlar. Ama çok güzel değil mi ya? Şöyle loş ortam olacak ya da sadece şöminenin ışığıyla oturacak kış bahçesinde. Ay sizler de buyurun gelin çay kahveye, vallahi karşısında oturur içeriz bir güzel. Bugünlük bizden bu kadar olsun diyorum ama video bitti zannedenleriniz de oluyormuş. Hayır, video devam ediyor. Yarın devam edeceğiz bu videoya. Birkaç saniye sonra görüşeceğiz. İnşallah koltuklarımızı da almış oluruz arkadaşlar. Gerçekten onlar için de heyecanlıyım. Bakalım modeli nasılmış, ben internette görmüştüm. Annem de bize eşlik edecek. Aleyna da eşlik edecek. Miralinda da var. Bakalım Miralinda beğenecek mi? Kolaylıkla çıkabilecek mi koltuğum? Valla Mira çok yoruldu ya. En şanslı kim biliyor musun? Kim? Aslan. Evet, En şanslı bence de. Aslan. Annesinin karnında her işi halletti o. Her yere gidiyor benimle beraber yavrum benim. Birkaç saniye sonra yine beraberiz. Babaanneye geldik biz. Teyzesiyle Mira da sallanıyor burada. Mutlu musun? Durursa bak. Ay uykusu gelmiş artık Aliş. Sallanası. Aleyna diyor değil mi? Aleyna diyor, teyze demiyor. Ama o da küçük teyze canım, artık Ay, ismini de söylese evet. olur. O kadar komikler ki anne, görmen lazım evde. Aleyna, Aleyna diyor bizimki. Arkadaşı onun o teyzesi. Seni koltuk almaya götürüyoruz anne. Sensiz yapamadık. Ben tahmin ettim İçimize ama. sinmedi. Dün işi Ben varmış. tahmin ettim. Dün diyordunuz ya gideceğiz koltuk falan bakmaya. Bunlar dedim bensiz karar veremez Tuğba dedim. İçimize sinmezdi. O bir yüzden yandan da üzüldüm taşıyor sanki. ben gelemem diye de üzüldüm zaten. Ama içimdeki his beni yanıltmadı. Tuğba Evet. bensiz gidemezsin. Evet, beraber gideceğiz bakalım, karar vereceğiz. Tamam, Vivense'ye gideriz anne. Bir görelim modeli. Böyle Kısıkköy'e gidiyoruz vallahi. Gitmez dedik. Nasip ya, Vivense'den deriz de bakarsın başka bir şey olur. Evet, Belki evet. başka model beğeniriz. Evet, dur bakalım aşkım. Alacağız. Artık evi de hızlandıralım. Çünkü Evet. dolapların siparişi, camlar takılacak. Artık
boyasına falan laminatına Ne kaldı geçsin. ki geriye zaten Geçsin camlar yani. takılınca, aynen. Bir de giyinme odasının o duvarını örsünler. Aynen. Hoş geldiniz tekrar. Merhaba. Siz burayı çok sevdiniz ha. Yalnız horoz da çok güzel, çok asil. Parlıyor. Bak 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 bak. Ha. Biz tekrardan eve geldik arkadaşlar. Bir koltuk ölçüsünde netleşelim dedik. Nişlerimizin içine de taş yetmemiş arkadaşlar. O yüzden bir daha gitmemiz gerekiyor bizim. Bakın. Şöyle içine yetmiş ama altına yetmemiş. Bir de şurada var bir boşluk. Oraya da yapılacak. Ama anne sen yeni görüyorsun. Nasıl? Çok güzel oldu değil mi? İyi ki almışız ya. Rengini falan çok beğendim. Koyu kendini gösterecek. Evet. Hadi ölçünü al da gidelim bari. Hadi bakalım. Şimdi biz koltuk ölçümüzü alalım. Kısıkköy'e giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Vivense de hemen sağ tarafımızda. Oo, araba park edecek yer de varmış aşkım. Hadi bakalım. Şansımızda Kısıkköy'e ilk defa güneşliyken geliyoruz. Hep böyle soğuk havalarda denk geliyordu. Hadi bakalım. İnşallah gönlümüze göre burada bulacağız. Koltuğumuz bu. Otur bakalım Caner. Uzanma koltuğu da istiyorsun değil mi? Efendim. Güzel. Kumaşını da değiştirebiliyoruz. Bu kumaş hoşuma gitmedi. Tabii istediğimiz boyutlarda yapabiliyormuşuz. 2,5'a 4 mü? Bayağı bir büyük olacak. Alacağımız koltuğun kumaşını değiştireceğiz. Şunu beğendim ben arkadaşlar. Bu çok güzel ya. Bizim eski koltuğun kumaşından değil mi Caner bu? Benziyor, yumuşak. Onun gibi. Bu koltuk da çok güzel. Bu da güzel ama anne bu çok küçük. Buna ekleme yapıl. Mi? Buna ekleme yapılmıyor. Ben bunu kumaşını çok beğendim. O büyümüyormuş bu. Bu büyümüyormuş. Ama kumaşı Bu biraz daha alçak sanki bizimkinden. simli ama bak senin duvar. Hayır hayır. gibi. Bak, Kumaşını değiştireceğiz. Böyle yapılabiliyorsa bundan yapacağız. Kumaş seçiyoruz. Şimdi buradaki ışık da beni yanıltıyor anne. Bir de dışarıda bakalım biz buna. Şu daha güzel. Bu biraz sert geldi bana. Fark ettin mi? Bu biraz daha yumuşak. Bu daha sert. Bu biraz daha sert. Renk çeşitleri de böyle. Çok da koyu istemiyorum. Bak şu var ama Koyu. bu biraz koyu. Keşke bunun bir ton açığı olsaymış. Kararım bu yönde galiba. Şunu çok beğendim. Bunun bir ton koyusu var. Ama sıkılabiliriz Caner değil mi bundan? Açık olsun O yüzden şu açık renk. Koyuyu kullandın zaten. Aynen açık da kullandık. Açık renkler. Şunlar da var. Aslında bunlar da çok güzel duruyor ama bizim eve uygun bence şu. Yüzümden de anlamış olduğunuz gibi biz koltuğumuzu aldık arkadaşlar ya. Çok güzel oldu değil mi? Onu da çıkarttık aradan. Arkadaki gençler beğendiniz mi sizler de? Ben çok beğendim renginiz falan. Çok Aliş, hoşuma gitti. sence? Güzel. Onayladınız. Güzeldi. Her şeyiniz çabuk oluyor vallahi. Evet evet ya biz de şaşırıyoruz Caner'le beraber diyoruz ki. Bazı şeyler böyle hiç aklımızda yokken bir anda geliyor. Hadi gidelim koltuk almaya. Tık o gün alıyoruz zaten onu. Çok hızlı ilerliyor. Evet. Allah yardım ediyor diyelim ya. Evet evet ya. İçimize sindi. Evlenene, ev yapana Allah yardım eder. Biz şimdi çeyiz de düzdük. Yeni evleniyoruz sen. Kumaşımızı da beğendik. Gösterdim galiba. Bir ton açık rengini beğendim arkadaşlar. Ben koyu olsun istemedim. Gerçekten yumuşacık bir kumaşı var. Silmesi kolay. Benim bu koltuklarımın kumaşından hemen hemen çok benziyorlar. Ondan da çok memnundum ben. Temizliği çok rahat oluyor. Yani böyle güzel ilerliyoruz bakalım. Aleyna annemi özlemiş. O yüzden bugün onu eve bırakacağız. İstediği kadar bizde kalabilirdi. Artık dedi abla ben gideyim. Sınavlarım da var. Derste çalışmam lazım dedi. Mira'dan Aleyna'ya rahat olmadığı için hiç rahat bırakmıyor. Bizde de Tempumuza da ayak çalışamaz. uyduramadı galiba. Yoruldu yavrum benim. Akşamları uyuyakalıyor koltukta da. Sen bilirsin ablam dedim. O yüzden bugün eve gidecek. İstediğin zaman yine gelebilirsin Aleyna, biliyorum değil mi? Tamam. İstediğin zaman gel kal bizde. Bizim için de çok güzel oldu gerçekten Aleyna'nın bizde olması. Miralinda da çok mutluydu aslında. Gitmeye iyiydi. Olsun, şimdi anneme de gidiyorken bir çay içelim dedik. Aradım ondan ne bir çay yap diye. Öyle biraz orada oturduktan sonra da evimize döneriz. Ama annemlerden gidişte kamera aklıma geldi. Arkadaşlar bakın. Çayımızı içtik, oturduk. 1-2 saat kadar buradaydık. Şimdi artık gidiyoruz. Yine bekleriz. Yine geliriz annem. Allah'a emanet Sağ ol. olun. Aliş bay bay. Hoşça kal. Teşekkür ederiz geldiğin için.
Şimdi doğru evimize gidiyoruz. Vallahi yorulduk. Bu videoda yine 2 günlük bir video oldu. Birçok işimizi de hallettik. Koltuğumuzu da aldık. Hayırlısıyla inşallah. Geldiğinde de göreceğiz hep beraber. Daha teslimatına var. Evimizin işi bitecek de koltuk gelecek de. Oh, dolu işimiz var Caner'cim, daha temizlikler. Ya ben bir gün evde oturayım, 2 gün evde oturayım, dinleneyim de ondan sonra ne istiyorsan Vallahi yaparız ya, aşkım. doğru yani, Ya her bu aralar gün. hiç oturmadık ya. Hiç oturmadık. Bel ağrılarım da arttı biliyorsunuz. Erkek bebeklerde bel ağrıları ve mide yanmaları daha çok olurmuş. Hakikaten öyle. Miralinda'da da çok hafif geçirmiştim ben. Bunda bayağı şiddetli oluyor. O yüzden artık sizlere de veda edeyim arkadaşlar. Biz de evimize gidip aldığımız koltukların ölçülerine bir tekrardan bakacağız. Şu uzanma koltuğu da aldık da arkadaşlar. Onun bir boyutuna bakayım nasıl olacak diye. Ve artık veda vakti geldi. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.